Hmoob tus txiv ntawm no nws txawm ncaj qha los muab rov qab muab kuv lub ris hle hlo rau hauv ces kuv lub paum los yeej muaj muaj kua thiab los. Ces nws muab kuv tawm kiag rau pem pob tsam av. Nws npuav kiag kuv lub qhov ncauj ntag, kuv los paum yeej tawv tawv thiab. Tsis paub hais tias tus no yog leej twg tus txiv li lauj. Txiv hlob txiv ntxawm leej twg tsis paub los xij. Kav liam tsaus ntuj tsaus teb nti xwb, cas tsis yog yus mus thab nws, nws thab yus xwb. Nws muab kuv npuav kiag qhov ncauj, wb sib ntxais qhov ncauj nrov ntxij ntxij ntxej ntxej. Nws cev kiag nws tus nplaig ntev ntev mus yaim kuv lub me qhov ncauj puag tom tej qa los tag nrho. Ces nws los mus yaim los mus hnia kiag kuv tej me qab caj pas mas muaj siab tiag tiag. Nws yaim kiag los mus rau hauv kuv ob lub mis, cev kiag qhov ncauj noj kuv lub mis ntag. Kev aim kev zuaj mis thiab kev npuav qhov ncauj mas tus txiv neej no mas haib tiag tiag. Tsis yog hais tias nws zuaj mis nws yuav tsis nco qab nthawv. Nws tseem kev nthawv pem los ua hauj lwm, nrad los ua hauj lwm thiab ntag. Qhov twg los qhov ua hauj lwm pem los yeej zuaj thiab kov mis, thiab npuav qhov ncauj nrad los yeej nthawv nrov nplij nplij nploj nploj li ntag ces haj yam zoo nyob tiag tiag. Nws tsab me qau loj loj ntev ntev thiab muab kuv teem ntua pem pob tsam av, muab kuv nrhab loo ceg, tsij kiag nws tsab qau nkag nplho, muab kuv xoom kuv hnov tau hais tias nws tsab qau mas nkag ti nkaus ti nkaus hauv paus qau mas zoo nyob tiag tiag. Muab kuv aim ib pliag zoj, nws muab kuv tig loo pob tw, ces nws tsij kiag nws tsab qau rau hauv kuv lub paum ntag na, thaum no ces tsij tsis nkag. Kuv cev loo tes mus tuav nkaus nws tsab qau, ua cas qau yuav mus loj luaj puv nkaus kuv sab tes xwb ntag. Kuv thiaj li muab nws tsab qau tsij nkag nplho rau kuv lub qhov paum, ces nws txawm muab kuv sib sib zog nthawv thiab nws nthawv kiag thiab nws cev kiag nws ib sab tes los mus zuaj kuv lub paum. Mas kuv lub paum yog hauv paum uas pob taub thiab paum muaj muaj kua. Thaum kuv lub paum tawv tawv na, mas ua rau kuv lub paum mas nruj nreem xwb. Tej me di paum mas ntxeev lees cuag li tej plab qaib xwb ntag, paum mas tawv tiag tiag. Tus me ple ces kuj nyob tob tsawm tsawv. Yog li thaum nws cev tes zuaj kuv lub paum mas haj yam kev zuaj paum kev aim mas haj yam zoo nyob, ua rau haj yam raug yus qhov chaw zoo nyob ntag. Ces nws txawm muab kuv nthawv nthawv sib nthawv sib nthawv. Ces thaum no leej twg kab kab teeb tuaj lauj, ces nws txawm muab kuv nthawv ceev ceev nthawv ceev ceev ces ua rau kuv hnov tias kuv pob tw ntub ntsuav ces nws rho loo ces kuv ncaj qha los mus tsev, kuv kab teeb kiag kuv los mus tsev. Ho nws ces xuas dub kiag los mus rau nram lawv. Yog li tsam nws taws teeb ces tsam lawv paub hais tias wb nyob ua ke ntawd na yom. Ces nws txawm xuas dub kiag los mus rau nram, nws lug kiag tom lawv tog tsev los mus. Ces kuv los mus tsev los kuv twb tsis paub hais tias tus aim kuv ntawd yog leej twg, tab sis cas zoo nyob ua luaj. Ces ua cas twb dhau kiag ib zaug ntawd los mus na, ces txawm muaj ib tug me Facebook, nws yeej tsis teeb duab li, nws cia li sau ntawv haib tuaj rau kuv ces kuv hais tias, aw. Ces nws rov qab mus haib rau kuv ces kuv kuj tsa ib tug ntiv tes ua yej rau nws xwb, kuv tsis teb nws li thiab. Ces nws hais rau kuv hais tias, Hmoob tej poj niam tus neeg zoo nkauj, kuv nco nco koj heev. Thaum nws hais kiag no ces kuv kuj xoom cai thiab ces kuv txawm tias, leej twg ua cas sau no? Ib txwm yav tag dhau los kuv twb tsis muaj tej tug hluas nraug zoo zoo hais tias kom tsim nyog nco kuv. Kuv thiaj li teb rau nws hais tias, es yog li ntawd koj yog leej twg? Nws hais rau kuv hais tias, koj puas nco qab tau lawm hais tias koj ib sim neej nyob no muaj ib tug txiv neej muab koj aim thawj teg pem pob tsag av? Ces thaum no kuv txawm xav zoj hais tias, ub, tsam ib pliag yog kuv tus txiv xwb. Ces kuv txawm teb kiag hais tias, kuv tsis tau muaj ib tug txiv neej ua ntawd rau kuv a. Ces nws hais tias, txhob dag dag, kuv tias tiag mas, koj yog leej twg ua cas cia sau ntawv koj rau kuv? Ib txwm kuv yuav kuv tus txiv kuv yeej hlub kuv tus txiv xwb. Kuv yeej tsis lam nrog leej twg sib aim pem pob tsag av li os, nej ntsej muag Hmoob ruam. Ces kuv hais no rau nws os. Ib qho kuv xav tias yog kuv tus txiv na, es tsam pliag kuv tus txiv rov qab sau ntawv los mus rau kuv, yog ces kuv tus txiv yuav nrauj kuv tag thi no, vim kuv tus txiv ces yeej tos ntsoov seb kuv puas ib qho phem es kuv tus txiv npaj nrauj kuv xwb. Ces kuv yeej tsis lees li ntag, nws sau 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 ntawv ob peb hnub rau kuv los kuv yeej tsis lees li. Kuv xav tias tsis yog kuv tus txiv xwb ces kuv txawm muab tus Facebook ntawd block kiag lawm. Muab nws block kiag kom sau ntawv txhob tau rau kuv ces nws txawm sim tab kiag ib tug tshiab tuaj. Tab sis kuv tsis txais thiab ces tus thib ob ces nws tab kiag peb ib tug neeg txheeb ze ntawd rau ntag. Ces kuv txawm xav tias ntshe yog thiab, kuv txawm ua txais nws ua phooj ywg. Ces nws tsis sau ntawv tuaj no, nws cia li hu kiag tuaj ces kuv txawm xav tias tej zaum yog peb cov neeg txheeb ze xwb. Ces kuv txawm txais kiag ua cas yog tus txiv neej ces kuv txawm hais rau nws hais tias, o, koj yog leej twg os? Nws rau kuv hais tias kuv yog Hmoob xwb. Kuv rov qab los saib kiag daim duab tab nab Facebook ntawd kuv tias, o, es koj tsis yog uas Tais Ntsuab tus txiv los? Ces nws rau kuv Tais Ntsuab twg kuv tsis paub a. Kuv tias, o, es yog ntawd koj hu es koj nrog twg tham mas? Ces nws rau kuv hais tias, es kuv nrog koj tham xwb. Kuv tias, o, yog ntawd yuav tham dab tsi os, muaj lus dab tsi? Ces nws hais rau kuv hais tias, tsis muaj dab tsi os, twb yog kuv yeej nco koj xwb. Kuv rov qab rau nws hais tias, koj yog leej twg mas ntsej muag, txhob hais koj rau kuv na, kuv muaj txiv los. Yog yuav muaj dab tsi ces kav tsij hais zoo zoo xwb, tsis muaj ces kuv tua xov tooj lawm. Nws rau kuv hais tias, yeej yog kuv nco koj xwb tiag tiag hos. Kuv txawm xav zoj hais tias, u, raws yog kuv tus txiv Vaj Pheem tis ntiav lawm tus phooj ywg tuaj ua rau kuv xwb ntag ces kuv tsis lees kiag li thiab. Ces ntshe tus txiv neej no nws yeej nyas nrhw kuv no yom, tab sis kuv tsis paub tias nws yog leej twg os. Nws kuj nyob kiag ze ze ntawm peb thaj tsam xwb tab sis kuv tsis paub ces kuv yeej tsis lees nws li ntag. Ces txawm los mus muaj ib zaug los ces nws sau ntawv rau kuv hais tias koj mus dab tsi? Ces kuv txawm tsis nco qab dag txog thiab ces kuv txawm xav tias ntshe yog tus niam tais ces kuv tias kuv mus de zaub npua xwb. Koj puas pais a, nej cov zaub npua puas tau tag, koj puas tau nrog kuv pais? Ces nws rau kuv tias kuv tsis pais. Ces kuv twb sau ntawv zoj ntawd ces kuv mam xav tau tias, o, tus fem no twb tsis niam tais Ntsuab tus los muab duab pom coj los mus ua xwb. Ces kuv txawm muab nws block thaj thi lawm thiab. Ces kuv txawm mus de zaub npua ces, o, lub caij ntawd los yog lub niag caij ntuj qhua thiab ces tsis muaj zaub npua kiag. Ces kuv txawm tau mus tho cov kav tsawb nyob rau pem tom kwj ha xwb. Kuv mus tho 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 kav tsawb ces twb tho tsis tau txaus. Kuv txawm tab tom ntov kiag ib tug tsawb vau ces kuv los mus tev tev kav tsawb, ua cas cia li muaj ib tug txawb pob av nrov rhuam rau kuv ces kuv txawm ntshai na yom, kuv xav tsuag tsuag ib ncig ntawd tsis muaj leej twg ces kuv xav tias ab, nyaj tsis muaj dab tsi thiab, nyaj yog ub no poob xwb. Kuv rov qab khoov tev kav tsawb kiag, txawb kiag ib lub pob zeb raug kiag kuv na. Kuv txawm xav tsuag tsuag ces kuv txawm tias leej twg na ua cas cov muaj phuv thiab ntxim ntxub ua luaj xav tuag los. Thaum no kuv ntshai ces kuv yeej hais lus phem no na yom, vim yus ntshai tsam yog dab thiab yus ib tug neeg hem yus mas yus ntshai ntshai tas zog. Ces kuv txawm rov qab khoov tev kav tsawb lawm ces niag txiv neej txawm teb tawm plaws thaiv rau kuv, ua rau kuv ceeb tib plhaw. Ua cas nws ho yog uas, nws tsis yog peb tus txiv hlob kiag tab sis nws yog uas phaj ua ntej lawm ces yog peb hu ces yog hu hlob no los, ces yog tij ntawm peb lawm. Ces kuv txawm hais rau nws tias, o, tij, es koj tuaj dab tsi no? Ua cas koj lam tuaj hem kuv li no? Ces nws ncaj qha ntawm kuv ces nws hais rau kuv tias, niam ntxawm, muab kuv pab koj tev. Kuv xav tias, o, ua cas nws ho tuaj pab kuv tev kav tsawb ne? Ces kuv txawm tias tev ces tev xwb tiag, yuav tsaus ntuj lawm thiab. Ces nws txawm tev kav tsawb tag nrho, ces nws hais tias, niam ntxawm, muab koj rab txuas, koj twb tev kav tsawb tag ces koj mus tsev xwb ces kuv qiv koj rab txuas yom, ib chim kuv mam nqa rau koj. Kuv tias, aw, koj tseem mus dab tsi na? Nws hais rau kuv hais tias, kuv mus yos hav zoov me ntsis xwb. Kuv cev loo kuv rab txuas rau nws ces nws muab kuv rab txuas pov rhees rau sab pem ib. Ces nws ncaj qha los ntawm kuv ces nws rau kuv tias, niam ntxawm, muab kuv ais ib teg. Ces kuv tsis kam li ces nws los muab kuv xuas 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 ces thaum no kuv paum tawv lawm thiab los thiaj xav tias tam tseeb yus niag txiv los twb ua tsis tau txiv kiag thiab, paum los kua paum tawv tag npaum no. Ces cia kuv muab rau nws ua. Kuv thiaj li pw nthi nyob rau ntawm daim nplooj tsawb. Nws tuaj loo sab saud los mus npuav kuv lub qhov ncauj. Wb ntxais, wb sib ntxais qhov ncauj nrov ntxij ntxij ntxej ntxej ntag. Nws cev loo nws sab tes los mus zuaj kuv mis. Zuaj kuv mis tag nws cev loo tes rau hauv kuv lub paum. Mus zuaj zuaj lij lij kuv lub paum zog, kuv lub paum muaj muaj kua lawm. Nws mam li hle zog nws lub ris, nws tsij kiag nws rab qau nkag plaws rau hauv. Ces nws txawm maj mam xoov maj mam thau, maj mam xoov maj mam thau ces ntuj zoo nyob tiag tiag. Ces nws mam qhia rau kuv hais tias, Niam ntxawm, ua cas kuv zaum ntawd tuaj es koj tsis teb kuv kiag thiab koj pheej muab kuv block tas li xwb? Kuv tias, Es tus ntawd yog koj ntag? Nws rau kuv tias, Yog kuv kawg. Ces nws mam hais rau kuv hais tias zaum wb sib aim tod yog nws. Ces kuv mam paub hais tias tsis yog kuv tus txiv phem no, yeej yog nws ua yuam kev kuv lawm tiag. Ces nws muab kuv nthawv ntawm hauv tsawb mas ntuj zoo nyob tiag tiag, qau loj qau ntev thiab aim kuv mas zoo nyob tiag tiag. Kuv thiaj li xav zoj ab tas tsawb zoo nyob tag npaum, kuv sawv tsees los xauj. Ua cas kuv lub paum mas tib lub me paum o w, ho nws rab me qau mas tib rab me loj loj. Nws niam nthawv rab qau es nkag nplawv nplho nkag nplawv nplho rau hauv lawm. Ces zoo nyob dhau, kuv txawm ntsaj lub me suab ntag. Ces nws hais rau kuv hais tias, Niam ntxawm, koj txhob ntsaj os, tsam pliag lawv los pem kev lawv los hnov. Ces kuv thiaj hais tias, Zoo nyob dhau ne, es tos nco twb ntsaj tau lawm, kuv tsum kiag ib pliag zoj xwb. Ces thaum no zoo nyob dhau ces tos nco xwb kuv txawm rov qab ntsaj ntag. Ces nws rov qab hais rau kuv hais tias, Koj txhob ntsaj ntsaj mas, koj ntsaj ntsaj pliag lawv hnov na. Wb sib ua sib ua mas ntuj, ua cas txoj niag kev sib ua no yuav mus zoo nyob tag npaum. Nws muab kuv nthawv nplij nplij nploj nploj nram hav tsawb ces kuv ntsia tej me ntoo ces co nto co nto, tej me ntsis ntoo ces kiv lees xwb ntag. Sib aim tag nrho ua rau kuv txog siab qhi zoo nyob dhau lawm. Thaum nws cov phev yog los nws xoom ceev ceev, xoom ceev ceev mas kuv nyiam tshaj. Ua rau nws rab qau mas nkag tob tob nkag mus ti nkaus kuv tej me pob zoo nyob pob khaum. Nws muab kuv aim tag nrho nws cov phev txawm txuag ces nws muab tsij kiag rau kuv lub qhov paum. Ces nws sib zog nias. Nws sib sib zog nias ces ua rau nws cov phev txawm txuag rau puag pem kuv lub qhov paum ntag los. Ces tab tom hais tias thaum ntawd los kuv coj khaub ncaws tag thiab. Thaum ntawd ces kuv yeej tsis vam hais tias kuv yuav uas mus deev tej txiv kom kuv muaj me nyuam na yom. Tab sis xyov ua cas ho cia li ua tau li ntawd lawm. Ces txawm twb los mus rau tom qab ces tus txiv hlob no kuj los aim kuv ob teg ntxiv thiab. Tau li ob peb lub hlis ntawd xwb ces kuv txawm nkees nkees tas zaj tas zog ces kuv tus txiv cem cem kuv, kuv tus txiv hais rau kuv tias, Ntuj, niag poj Hmoob pab noj no ces lam ua txuj nquag tau uas peb tag kis xwb os. Nquag kawg nkaus los tsuas yog nquag tau peb xyoos xwb. Dhau ntawd ces nws rov qab coj lawv tus cwj pwm qub, yeej rov qab tub nkeeg li qub lawm. Kuv twb hais nej os, niam thiab txiv neb niam nyiam nyiam kuv niag poj niam uas Hmoob pab noj ntawd no. Neb sim saib mas tav no nkees li nkees neb tsuas ua rau noj xwb tiag. Ces thaum no kuv yeej nkees dhau ces kuv txawm hais rau kuv niam pog tias, Niam, ua cas kuv nkees tag npaum no? Yog lub neej no kuv yeej nkees npaum no xwb ces ntshe kuv xub tsis ua neej nyob. Ces mus nkees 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 yeej raug zog tsis txaus li ces kuv niam pog txawm hais rau kuv tias, Ab nyab, tsis yog koj muaj me nyuam los? Pom koj tib yav tag los koj twb tsis tau zoo li no thiab koj twb tsis coj li no ne. Ces kuv tus txiv hais tias, Niam, muaj me nyuam qhov twg na, tub nkeeg xwb mas niam, cas koj niam tsis paub nuv qes. Neeg tub nkeeg ces zoo li koj ntag mas. Ces kuv niam pog tias, Tsum na, kaw koj lub qhov ncauj tam sim no, txawj hais lus ces hais, tsis txawj hais lus ces kaw twj ywm. Ces kuv tsis paub tias kuv muaj me nyuam thiab lauj. Ces niam pog txawm mus nram nroog ces niam pog kuj yuav tau ib tug pas no rau kuv. Niam pog hais tias kom kuv ntsuas ces kuv ntsuas ces nce tiag lauj, nce kiag ob khib ces kuv tus txiv tsis ntseeg li ntag, kuv tus txiv tias yeej tsis yog, tej zaum kuv ua cas rau tus pas ntawd xwb, mas kom mus yuav ib tug los ntsuas. Ces thaum no Txawm hais tias yog ntawd ces kom kuv tus txiv mus kuaj kiag nram nroog. Ces kuv tus txiv los thiaj nrog kuv mus, ces mus kuaj kiag ces kws kho mob hais tias yog kuv cev xeeb tub. Ces kuv tus txiv nyuaj nyuaj siab. Kuv tus txiv lam hais tias kuv tus txiv ntshaw me nyuam, kuv tsis muaj, kuv yog maum tsov ces kuv tus txiv yuav mus yuav ib tug niam yau coj los mus yug me nyuam. Tab sis thaum kuv muaj kiag me nyuam ces kuv tus txiv lub ntsej muag ces ntshau ntsho tsis muaj qhov suab luag kiag. Tab sis kuv yeej tsis khev kuv tus txiv li thiab ntag, thaum no kuv muaj me nyuam ncem lawm ces kuv zoo siab luag ntxhi xwb. Dhau ntawd ces kuv mus txoj kev twg los tus txiv hlob ntawd ces yeej saj raws kuv qab xwb. Thaum lub sij hawm wb sib ua nws hais rau kuv hais tias kuv tsis tau yug ib tug me nyuam kiag, mas kuv lub qhov paus tseem zawm zawm thiab ua mas yeej tseem tsis zoo nyob. Ua mas yeej tsis xav tsum kiag, yim ua yim zoo nyob, yim ua yim zoo nyob. Thaum nws tsij nws rab qau tob tob mas zoo nyob tiag tiag es kuv ne kuv puas zoo nyob? Kuv hais tias yeej zoo thiab kawg, tsis zoo kuv yeej tsis pub rau nws ua. Thaum no wb sib ua ces wb yeej ntshai ntshai thiab yeej sib cog lus tag hais tias yog hais tias lawv muaj ib hnub twg es yog hais tias lawv ntes tau ces kom kuv ua txuj quaj. Kuv ua txuj quaj hais tias yog uas tus me kwv tij ntawm no, tus tij laug ntawm no muab kuv txo ua xwb, es twb ua tsis tau lawv nws quav ib thawj teg xwb. Tsis tag li ntawd thaum nws them tej nuj nqis tag rau kuv lawm dhau ntawd ces kuv mam li maj mam them zuj zus rov qab rau nws ib leeg ib nrab no na. Thaum no xyov tsis paub xyov yog ua cas txoj kev hlub npog qhov muag lawm cia xav tau tej lub tswv yim zoo no na. Thaum ntej nws muab kuv aim ob peb teg ntawd kuv twb xav tau hais tias ua li no yuav txhaum thiab kav liam txhob ua. Tab sis twb dhau li ntawd los mus ces kuv tus txiv pheej mus nrog hluas nkauj pw hav heev tas zog. Yog hluas nkauj ntawd los nws yeej kawm khaum paum thiab ces nws twb paub hais tias kuv tus txiv sib yuav tau ib lub xyoo lawm los nws yeej tsis yuav txiv li thiab ntag, nws hais tias nws yuav tos kom wb sib nrauj ces nws yuav los yuav kuv tus txiv xwb. Ces kuv tus txiv ces mus cuag nws tas li tas li xwb thiab ntag. Thaum no ces kuv chim siab, tam tseeb nws txawj ua los yeej txawj ua thiab ntshaw me nyuam tag npaum mus deev kiag lwm tus kom muaj kiag me nyuam seb nws ho yuav zoo cas. Aim kiag lwm tus muaj me nyuam, yog hais tias nws ho yuav kiag tus tshiab los muab yus nrauj los tso tseg kiag niag me nyuam ntawd rau nws zov xwb thiab ntag, kom ua ib txoj kev nyuaj siab rau nws thiab. Nws ntsia nyiam yus los nws niam ua mob mob yus siab los yus txhob muab nws nrauj kiag. Nyob khuav tes khuav taw rau ntawd kom nws mus qhov twg mus tsis tau, yuav yuav lwm tus los los yuav tsis tau thiab vim peb txiv yawg heev na yom. Mas yeej paub tias yuav tsis tau, yog yuav tau ces yeej yuav ob hnub nram ntej lawm. Twb los tau ib lub xyoo no yeej yuav tsis tau ces nyob rau ntawd li ntag. Zaum no ces txiav txim siab tsis khiav li lawm. Nws txawj ua los yus kuj txawj ua thiab ces thiaj txiav txim siab muab rau tus txiv hlob aim ces kuv thiaj tias, twb yog wb tsis muaj me nyuam kiag tiag tiag, kuv yeej tsis tsim nyog no rau koj, koj tsis tsim nyog no rau kuv thiab. Tab sis ntshaw me nyuam dhau lawm kuv tus txiv ces ntshaw me nyuam. Yog li ntawd kuv thiaj li txiav txim siab nrog koj pw seb yog tim kuv los seb yog tim kuv tus txiv no na. Ces kuv nrog tus txiv hlob los sib aim sib aim ua rau kuv muaj me nyuam kiag. Ces twb los rau tom qab no no yom. Los rau tom qab no ces thaum kuv plab me nyuam muaj 7 hli, kuv mus kuaj hais tias yog tus tub no mas kuv haj yam zoo siab ntag, tus tub ces yuav tsis tau dim ntag lauj. Txawm nws yuav ib tug tshiab los los yus muab yus tus me nyuam eeb hais tias kuv nrog kuv tus tub nyob. Ces thaum no kuv txawm xav tau tswv yim no no yaum rau kuv zoo siab heev. Kuv yug kuv tus me nyuam no tag, ces yug tau tus me nyuam tawm los ces ntxim ntxim hlub thiab ces kuv tus txiv ho hlub tus me nyuam. Thaum no kuv txiv yawg thiaj li los muab hais tias kom kuv tus txiv txhob ua luag lawm, rau siab ntso los khwv lub neej, tam sim no muaj me nyuam lawm tiag, muaj me tub me nyuam tuaj lawm. Kav tsij los ua ib tug me txiv tsev zoo xwb, tej niag poj laib sab tod ces lawv tsuas lam dag ntxias xwb. Ib hnub twg yog yus lub neej puas kiag ces lawv yuav ua pov qhov ncauj luag yus xwb, lawv tsis kam yuav yus. Yus tus me niam tsev uas yus yuav thawj tug, niam nkauj xav qaib nraug xav noog thiaj yog tus zoo. Tus hlub tiag ces yog tus ntawd xwb. Es kom kuv tus txiv ua ib siab kiag txhob tham tham hluas nkauj, txoj kev ua hluas tso tseg txij li ntawd xwb. Ces kuv tus txiv mam li tig siab tig ntsws los hlub wb niam tub, Dhau li ntawd los tus me nyuam thib ib no twb tsis yog kuv tus txiv tus, yog uas Hmoob tej txiv li xwb. Ces los rau tus thib ob yog tus ntxhais, tus ntxhais no mas yog kuv tus txiv li na yom. Ces thaum no kuv tus txiv mam li ua ib siab los mus hlub kuv. Mas cov me viv ncaus no ces niag txiv neej no yeej tsis sawv zoo kiag. Nws txawj ua los yus yeej txawj ua thiab na yom, nws mus aim hluas nkauj los yus yeej txawj mus aim lwm tus thiab. Nws khav hais tias yus tsis muaj me nyuam yuav maum tshob tab sis yus, thaum nws hais no ces yog ib lo lus khib siab tshaj plaws no, khib cov poj niam siab tshaj plaws. Yog hais tias nws nrog nrog yus pw yus tsis muaj no mas hais los kuj tsis ua cas thiab, tab sis twb tsis nrog yus pw kiag muab yus hu maum tshob no mas chim siab tshaj plaws. Ces txiv siab mus nrog lwm tus pw kiag saib yus puas muaj me nyuam. Yog yus muaj me nyuam ces txhais tau tias yus tsis yog maum tshob, nws yog niag txiv tshob ntag. Ces thiaj li nrog tus txiv hlob pw muaj ib tug me nyuam no ua rau kuv tus txiv kuj rov qab los hlub kuv thiab. Mas peb ua tib neeg nyob cov me txiv neej nej tsis txhob xav hais tias peb yog poj niam mas peb nim nyob nyob nej, nej tham hluas nkauj peb mob mob siab tab sis peb yog poj niam peb ua tsis tau li cas. Qhov tseeb tiag nej paub peb tsawg xwb, peb tsis zoo ib yam li nej mus tham yav tab meeg tham, thiab thaum twg tiv hluas nkauj ces mus heev no. Peb ces peb tsis zoo ib yam li nej, peb yog ua, peb tawm mus nqa taws ib zaug xwb los peb twb ua tag. Peb mus tso quav ib zaug ob peb nas this xwb los peb twb mus sib ua tag, peb tsis zoo ib yam li nej. Mus aim hluas nkauj yuav mus aim tsheej xuab moos, tiv hluas nkauj mas mus nrog hluas nkauj nyob lawm tsheej ob peb hnub. Mas peb poj niam peb yog nrhiav noj xwb, peb tsis zoo ib yam li nej. Es nej txhob xav tias nej muaj muaj nuj nqis, es nej yuav tham tus twg los tau, muaj nyiaj lawm ces cev nyiaj rau tej me hluas nkauj xwb, yog pw qhov twg los tau. Nej txawj ua los peb yeej txawj ua thiab. Es txoj no ces kuv muab tham coj los tso tseg txij li no xwb. Txoj no kuv tsuas yog tham los ua kev kawm kev paub kev ceev faj rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws xwb. Es thaum nej mloog tag lawm los nej ho tsis txhob xav li cas rau kuv na yom. Vim peb ua tib neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no, tsis hais nej tsis hais kuv, ib leeg yeej muaj ib txoj kev hlub zoo zoo, txoj kev sib ua zoo zoo no na. Tsawg tsawg leej hais tias koj tsis tau mag txiv neej aim kiag koj mus yuav koj tus txiv. Tab sis cov ntawd ces ib muab ua ntaus nqi hais tias 100 pus xees ces ntshe tsuas muaj 10